Анан нисек? Караңгы төшкәнен көтәргә кирәк булган. Дөрескә тикшерү эксперименты килеп сыкмаясак. Ниме, капитан? Караңгы төшкәс монда бер кемде дә алып килеп булмаясак. Беләм. Шуна нисек? Башлайыкмы? Әйе. Так, шамагыз. Тикшерү эксперименты башлайбыз. Һезнең күбегез ошо тирәләрдә ниндәйдер бер билдәһез ян ияһе йөрий дип әйткәнегез. Оны Сируси дип атайлар. Ана, Лилия күргән. Ә нигә шундук мин? Ә нигә шундук мин? Амагыз, шым, кемдер юрий костюм киеп, кешеләрне куркытып йөри дигән фикер дә бар. Кис, Сирусига охшаган ниндәйдер бер билдәһез адәм тикшерү комитеты агзаһы Азамат Абузаровка һөҗүм иткән. Ромео! Хәзер без кисәге вакыйгаларны тергелеп карайбыз. Азамат Абузаров таудан йөгерәсәк, ә уның артынан Сируси бастырасак. Интеге күргән сирәсен. Тынычланыгыз. Сирусиясын түгел. Ә уны бер кеше кәүдәләндерәсәк. Һәм һез элек Сирусиды күрүселәр, шул хыңга карап, миңа уны һез күргән бәндәгә охшаганмы, юкмы икәнен әйтерһегез. Барыһы ла аңлашылдымы? Аңлашылды. Латиф, бана шыра кәрәкмәгене. Яхшы түгел. Мин бит... Баң ниме? Мин үләп сарган тип уйлайһығыз ба? Арсланов, ауга куптармагыз. Мин быны тикшерү эшенә камаса үтеп теркәп тә куя алам. Бәлки һез берәй нәмә беләһегездер. Арсланов, һинән һорайдар. Әй, соққанып китегез дә. Туктале, Арсланов, һиңә әйтәләр. Арсланов, бурыл тием. Бурыл тием кемгә әйтәләр? Тукта, кире бурыл. Ярай, китһен. Бүген берәй нәмә буламы ул, юкмы? Хәзер без юкка кайтабыз. Миңа бит почта таратырга кирәк, иптәштәр. Тискәре карта. Шамагыз! Хәзер башлайбыз. Башланык. Югердек. Ана, кара. Әнә йөгерә. Әнә. Күрдем. Нисек күрмәйһең? Әнә. Ана унда гына. Әнә, йөгерә ана. Сируси! Hayda. Был бит гата яхи. Гата бит бу. Мин ултырткан килә икән. Ултырт әле.
Тек халық алдында менің Клодиоға керекмей. Тыныслан, Ягин. Бұл эксперимент қына. Назан, Латиф, аңлайым, Назан хейін. Қарауына, мен эш орнында. Эш орнында болғас. Башқар ішіңді. Мә! Қолға ал, мә! Қолға ал, мә! Гатанан иш килмәгән Сируси килеп сыкты. Шулаймы, Азамат? Шулай. Кім ол? Сируси! Сируси? Сируси бит! Сируси? Сируси? Хикмәт. Сәлем, Азиз. Сәлам. Аумағыз. Алатайың үйдеме? Юк. Ул өйдә юк. Ярар. Көтәйек уны. Ул қасқан болға. Булмас. Уның кеүек кеше касып йөрмәс. Бәлки ул өйінде бір ерде қосып ята қалар, ha? Азиздің да көзіне ашанмақ ене. Bana 40 yıl şu kiyimdeki bürünüm indi. Бұл неме ол бедім? Құрал mı? Min bitlisnik, mine tiyiş. Біз оны хедден конфискациялайбыз. Nesek, Азамат, һин нимә барлык авыл буйлап корал йыеп биргә беләңме? Ташла. Ни өчен һез бездән гомер буе лесник булып эшләүгә тиешәсез? mening o'tganlar turaganda bara ul bu da. Onun nimahin yaşarırga? Һез бит үзеге. Мин пенсионер. Хәзер инде рухи кеше. Мулла булып китүегезне әйттегез. Ян туранда нимәләр һөйләнегез? Ә үткән эшегездә коммунистик матди кыйммәтләрне хаклауы турында бер ни дә өндәшмәнегез. Азамат, әзгенә унда эзләмәйһең. Әйдәне без Хикмәт бабайдан урындагы легенданың авторы ул түгел микәнен һорайык. Yaşını malamin. Bana hinen kuvuk. Teknikumda tamamlау менән bir яктарга лесник булып тагайландым. Башта шатлангайным. Табигать матур, халыкы алсак. Адакламай. Нишләптер лесниклардан
эштән китүе турагында белдем. Я эштән бушаталар, я үзләре касалар. Демәк, шул вакыттарда ук Сируси барганда куркытып тоткан. Бер ниндәй дә Сируси юк ине. Урманда хаклаусы яугыр рухы турагында риwayat кенә бар ине. Тик кала браконьерлары һинең әкиятлеңә ышанамыни. Һәм мине лә яшь лисикте үзләресе тоткарлык итеп күрмәнеләр. Мин ул адәмләргә бер нисек тә каршылык күрсәтә алмадым. Бына шунда мин уларны куркытып карарга уйланым. Кул астында булган әйберләрдән Сирусига охшаган кием әтмәлләрне. Унарсы мөгедел алдым. Зур балта турагында ла онытманым. Һәм төнөн урманга киттем. Шунан беренче тапкырдан ук куркыта алдыгызмы? Дөресен әйткәндә, үзем курктым әле мин кешеләр өчен. Мин шул тиккендә шулай куркытып уйламаным да. Ике кала кешеһе мине күреп калу менән бүтә әйберләрен ташлап кастылар. Костюм өстендә бераз эшләгәнһегездер. Әлбәттә. Плащ барлыкка килде. Маска. Урманда аклай алуым миңа охшап калды. Үҙегеҙ үк Сируси турагында хәбәр дә тараттығыҙмы? Шулай булды. Һуңнан миңа киенергә лә кәрәкмәне. Сөнки минең рөхсәттән башка урманга һирәктәр инә ине. Ә рөхсәте булган һунарсыларга Сируси теймәй торгайны. Ядикәрде нишләттегеҙ? Ни өсөн? Уны һеҙ үлтердегеҙме? Нисек үлтердегеҙ? Ядикәрде мин үлтермәнем. Нисек инде үлтермәнегеҙ? Сируси һеҙ бит. Кем үлтерҙе ул? Мин белмәйем. Етер инде! Уның менән һеҙҙең арала булған конфликтты беҙ бик яҡшы беләбеҙ. Ул бит һеҙҙең карьерағыҙҙы боҙған. Һәм һеҙ унан үс алырға ант иткәнһегеҙ. Шулаймы? Хәҙер мин барыһын да һеҙгә һөйләп бирәм. Ядегәр өйҙә эсеп ятҡан көндө һеҙ ҡайтып китмәгәнһегеҙ. Ә уны өйөгөҙ алдында көтөп йөргәнһегеҙ. Ҡасан да булһа уның бит араҡы бөтөргә тейеш. Һәм өҫтәргә эҙләп сығып китәсәген һеҙ бик яҡшы белгәнһегеҙ. Алйот йәнегеҙгә лә мәғәнәһеҙ эш ҡушҡанһығыҙ. Эшен тамамламайынса сығып китмәһен өсөн әрләп тә алғанһығыҙ. Һеҙҙең йорттар күрше генә тора. Ядегәрҙе күреп ҡалғас та һеҙ Сирусиҙың костюмын кейгәнһегеҙ ҙә уның артынан киткәнһегеҙ. Ә Ядегәр Ғотаға барған. Бына шуның өсөн дә Ғота тәҙрәнән Сирусиҙы күргән. Ишектәрен бикләп ҡуйған. Почта шусыға ла басмай. Ғота һеҙҙе күргән, Хикмәт. Кеше үлтерер алдынан ғына. Нисек йәтеш килеп сыға һеҙҙең? Һеҙ Ядегәрҙе балта менән һуғып үлтергәнһегеҙ. Ә мәйетте урманға йәшереп ҡуйғанһығыҙҙыр әле. Ләкин бының менән генә тынысланып ҡалмағанһығыҙ. Тикшереүгә ҡамасаулар өсөн һәм берәйһе мәйетте яңылыш ҡына табып ҡуймаһын өсөн һеҙ кешеләрҙе ҡурҡытып маскарадты дауам иткәнһегеҙ. Тауҙа ла һеҙ инегеҙ. Мине лә ҡурҡыттығыҙ. Ә бәлки, мине лә үлтерергә уйлағанһығыҙҙыр әле. Нимә һөйләйегеҙ ул һеҙ? Мин бер кемде лә үлтермәнем. Үлтерергә лә уйламаным. Етәр, етәр! Беҙ һеҙгә башҡаса ышанмайбыҙ.
Күрһәтегез, кайда яшердегез шул эш килмәгән костюмыгызды? Хикмәт Мәрдәнович, Сирусидің костюмын күрһәтегеҙәр беҙгә. Хәзер был корт шайтан безне бер ергә алып бара. Шуның. Кайда алып бараһыгыз безне? Арсланы! Сезгә киемнәрне күрергә кирәкми. Бына күрерһегез. Ысынлап та, бында табиғат матур. Һез аптыратаһыгыз мине. Иптәш капитан. Безне кеше үлтерүсе. Кайдалар алып бара? Уенда нимә булуда? Билдәһез. Мотор йөрдәр имеш. Юк, ул үлтерүсе түгел. Ничек инде? Ул тиң. Ул башка бер кем дә түгел. Әгәр дә хикмәт булмаһа, мин кем дип уйларга ла белмәйм. Ә костюм ул? Костюм да унда түгел. Килеп еттек. Мин бикләмәйем. Был йорт турында барыбер бер кем дә белмәй. Берәй нәмә булдымы әллә, Хикмәт Мәрдәнович? Ышанмаҫһығыҙ. Бында кемдер булған. Я күрһәтегез инде. Тизрәк. Иптәштек шерусе. Нимә менән бу халаган тетеп әйтә алам? Ул шунда гына ята инде. Мин уны 40 ел ошонда һакланым. Ә кисә тикшерү экспериментынан һуң тауда һеҙ булдығыҙмы? Әйе, мин. Ә һуңынан костюмды кире алып килеп урынына ҡуйҙығыҙмы? Әйе, ғәҙәттәгесә. Ә өсөнсө көндө минең арттан кем баҫтырҙы һуң? Мин һеҙҙе баҫтырманым. Һеҙ мине бутай икән тип уйланым. Һуңғы ваҡыт мин уны бик һирәк ҡулландым. Ә кисә тура килде. Һуңғы тапҡыр килгәндә йәҙгәр итәйен әле. Шулай айтҡан ти. Минең күҙемә күренгәнме әллә? Туҡтап тор әле, Азамат. Ҡыҙма әле. Һин бабайға нисә йәш икәнен һора. Хикмәт Мәрҙәнович, һеҙгә нисә йәш? Әйттем дә инде. 40 йыл элек мин тап һинең йәштә инем. Мин ул Сирусиҙан урманда 1 сәғәт буйына ҡасып йөрөнөм. Эҙ яҙҙыра алмайынса. Миңә 18 йәш түгел инде, әлбиттә. Тик һеҙҙән, Хикмәт Мәрдәнович, ғәфү итегеҙ. Мин ҡасып ҡотола алыр инем. Нимә килеп сығаһың улай булғас? Кемдер костюм тураһында белеп ҡалған да? Урлаганмы ни? Әйе, һуңғы ваҡытта бик йыш ҡына ҡулланып торған шикелле. Һәм кире урынына алып килеп ҡуйған. Хикмәт Мәрдәнович, һуңғы ваҡытта Сируси хоҡуҡ түлмәй әйткәндә үҙенең вәкәләтен арттырып ебәрҙе түгелме? Браконьерҙарҙы ғына түгел,
ябай кешеләрне дә куркыта башлаган. Һуңнан бигрәк шашып киткән. Авылга килә башлаган. Кемдер минең әйберләрне алганмы? Хикмәт бабай, был өй турасында тагы кем белә? Беркем дә белмәй. Костюм юк икән. Димәк, кемдер белә. Ярай улай булгас. Кем? Мин моны әйтә алмаем. Был шәхси эш. Туктатыгыз инде. Әйтегез, был һезнең үзегез өчен файдалы. Тап кирәгенсә шул. Был өй хакында катын-кыз белә инеме? Асия. Асия Сайфуллина. Ядикәрнең катыны? Һезнең арала мөхәббәт инеме? Күптән булды инде. Бик күптән. Барыһы да үтте бетте. Минең катыны мәрхүмә белеп калгас, сак үлтермәне. Шуның менән ул тарих тамамланды. Нимә килеп сыга? Димәк, һезнең бик зур сәбәбегез булган булып сыга. Яркәгезнең ирен һез үлтердегезме? Кайгылы яхмак ул һезнең капитан. Эштә беренче адна гына бит. Нимә? Кызма Азамат. Хикмәт Мәрдәнович, бәлки һез үзегез берәйһеннән шикләнәһегездер. Һезнеңсә Ядкәрде кем үлтерә ала? Кем булһа ла. Чөнки уны монда берәү дә күрә алмый иде. Күрә алмау бер эш. Ә инде үлтерү бөтенләй башка. Кешене үлтерергә бик төпле сәбәптәр генә этәрергә мөмкин. Аңлайым, аңлайым. Мин дә шулай дип уйлайым. Ядгәр югалгаста иң беренче миннән күрәсәктәрен белдем. Шуңа күрә үлтерүчене үзем эзләп табарга булдым. Моны кызыгыра. Нишләнегез инде? Ядгәрде кемдер үлтергәнен кайдан белдегез? Бер ничек тә белмәдем. Аңланым да куйдым. Ядгәр югалганның икенче көненә зыяратка баргайным. Кемдер кәртәләрде һындырган. Димәк, баганаларды һез алмаштырдыгызмы? Мин Унда тагыла берәй нимә бар инеме? Ниндәйдер шикле нимәләр? бар ине. Тик ничек әйтергә дә белмәйем. Буларның берәй әһәмияте бар микән? Әйтә халагыз инде. Нимә күрдегез унда? Кемдер тарткан унда. Ничек? Ничек тарталар һуң? Төплектәр ята ине. Икәү дә күрдем. Шуна нимә? Һез үзегез, Хикмәт Мәрдәнович, тәмәке тартаһығыҙмы? Бер касан да тартманым. Һеҙгә дә тартмаҫҡа кәңәш итер инем. Мин аңланым. Үлтереүсе мәйтте зыярат аша урманға һирәгән. Кәртә аша сығарғанда, кәртә һынап киткән. Үлтереүсе хәҙер инде нимә эшләргә тип туҡтаған, тәмәке ҡабыҙған. Тик бер ни дә уйлап сығара алмаған. Ниндәй тәмәке ине? Һеҙ иғтибар итмәнегеҙме? Һеҙ Хикмәт ҡартты ахмаҡ дип уйлайһығыҙмы? Әлбиттә ҡараным. Фильтрлы бонд сигареты. Иптәш капитан, һеҙ ҙә шундайҙы тартаһығыҙ бит. Нимәгә ҡыуанаһың инде һин? Һеҙ уларҙың берәйһен һаҡлап алып ҡалманығыҙмы?
Юк. Мин ул хашаратты кулыма ала алманым. Хәзер инде исмаһам, без үлтерүсенең бонд тәмәкеһен тартканын беләбез. Бұл әлі бір нәмә турағында ла һөйләмәй. Бәлки бында яртауыл шул тәмәкене тарталар. Юк. Яртауыл түгел. Мин бит үҙемдең тикшереүҙе үткәрҙем. Һеҙҙең күк барыһынан да һорап алдым. Әлбиттә, береһе лә аңламаҫлыҡ итеп. Беҙҙең ауылда борт сигаретен бер нисә генә кеше тарта. Ә уларҙың Яҙгәрҙең үтереүенә бер ниндәй ҡыҫылыш ла юҡ. Ни өсөн? Сөнки улар ҡаланан килеүсе тикшереүселәр ине. Ә магазинда тәмәке бар. Мин үҙем алдым. Тимәк килтерәләр. Һеҙ кем тартҡанын барыһын да белмәйегеҙ булып сыға? Мин бында барыһын да беләм. Тимәк кемдер йәшереп тарта. Ғәҙәттә, үҫмерҙәр шулай да. Ә миңә барыбер ул беҙҙе алдаған кеүек тойола. Төпсөктәрҙе юрый ташлап китеүҙәре бар тип әйттегеҙ бит. Ә бәлки хикмәт шикте үҙенән алып ташлау өсөн был ваҡиғаны уйлап сығарғандыр. Барыһы ла тап килеп тора, иптәш капитан. Беренсенән, хикмәт Йәҙекәрҙе емерелгән карьераһы өсөн күрә алмаған. Икенсенән, хикмәт уның ҡатынын яратҡан. Ә ул ҡатынын туҡмап торған. Өсөнсөнән, хикмәт Сирусиҙың костюмын уйлап табып, кешеләрҙе ҡурҡытып йөрөгән. Дүртенсенән, почта ташыусы Йәҙекәрҙең Ғатаға барғанын күргән. Ә Ғата өйөнән Сируси нисек Йәҙекәргә килеүен күргән. Улай булғас, почта ташыусы Сирусидыр. Һеҙ көләһегеҙме, иптәш капитан? Юҡ, көлмәйем. Ниңә һин шул Сирусиға бәйләндең әле? Һин үҙең әйттең бит, беҙ бында халыҡ ижады өйрәнергә килмәнек тинең. Сируси ул, иғтибарҙы үҙенә йәлеп итә торған ҡарасҡы ғына тигән фекер башыңа инеп сыҡмаймы? Ә енәйәтсе беҙ ауыҙ асып Сирусиҙы эҙләгән арала үҙ эштәрен эшләй. Улай булғас, Сируси айырым, енәйәтсе үҙенә башҡа килеп сыға. Белмәйем. Уйла. Һиңә бит үҙеңде күрһәтергә кәрәк. Ярай, Азамат. Миңә хәҙер уңға. Ә һин уйла. Уйла, Ромео. Джульеттаға сәләм. Йә, нисек? Миңә бында оҡшай. Шулай тип уйлайһыңмы? Минеңсә һәйбәт, таҙа, матур. Һинең өйөңдән дә алыҫ түгел. Ошонда шарҙар эләбеҙ. Диджейҙы ошонда ултыртабыҙ. Һин менән Азамат ошонда ултыра. Улай булғас, башҡаларынан баш тартабыҙ ҙа туйҙы ошонда үткәрәбеҙ. Алло? Алло, сәләм, Азамат. Сәләм атырым. Беҙ Диана менән туй үтәсәк банкет залын һайланыҡ тип әйтһәк тә була. Бик яҡшы. Беҙ теге юлы ҡарағайныҡ һинең менән, шулмы? Әйе, Дианаға оҡшаны. Мин бит һиңә әйткәйнем. Ә хәҙер оҡшаймы? Миңә лә Три капитаны кафеһы оҡшаны. Һау. Миңә шул тиклем оят. Һин унда йүгерәһең, эшләйһең. Ә мин бында баттым. Ярай инде, Азамат. Ҡайғырма. Барһа ла һәйбәт. Мин бит бында яңғыҙым түгел. Миңә бында Диана ярҙам итә. Хоҙайға шөкөр. Нимә? Миңә саҡ барып етте. Туйға тиклем 5 кенә көн ҡалды бит, Азамат. Өлгөрәм. Борсолма. Нимә? Ҡасан килә?
Тағы анттар менән туйдырамы? Әйтмә әле. Я, эштәр нисек бара? Тамамланырга оҙаҡмы? Эйе, ышан уға. Ул һиңә һөйләр инде. Тиҙән. Бына тикшереү экспериментын уңышлы үткәрдек. Тағы бер шикле кешене алып ташланык. Түңәрәк кесәйә, тиҙән тоташа. Ярай, капитаның менән һиңә уңыштар. Минән дә әйт. Дианаға уңыштар теләй. Рәхмәт. Тикшереү сиратында кем хәҙер? Ниндәй мәғәнәлә? Шиклеләр араһында кемде алып ташлаясаҡһың тием? Хәҙер уйлайым. Хәҙер барып, юғалған кешенең ҡатынынан 3-нче тапҡыр һорап алам. Ҡара уны, эш боҙма. Нимә? Ул бит миңә әсәй булырлыҡ кеше. О, Алһыу, ҡара. Матур. Һеҙҙә нимә унда? Бына шундай күренеш. Бара ла ус өҫтөндәге кеүек. Ә миндә бында барыбер матурыраҡ. Үҙеңдең йөҙөңдө үҙең күрһәң икән. Ә уның менән нимә булған? Һиңә 18 йәш кеүек. Әле һинең йөҙөң шундай. Был минеңсә насар түгел дип уйлайым. Был һиңә. Рәхмәт. Тикшереү комитеты быны енәйәт дип ҡарамаймы? Юҡ. Ә нимә ҡарай? Ул Енәйәт кодексы менән аңлатып булмаған күренеште ҡарай. Ә ул күренеш нисек атала? Так. Хәҙер иҫемә төшөрәм. Латынса нисек була әле ул? Амур? Тап шулай. Һеҙ тулыһынса хаҡлы, гражданка Сайфуллина. Гражданин Каримов. Кемдер миңә үҙенең фамилияһын бирергә теләгәйне. Был турала рәсми килешеү төҙөргә тәҡдим итәм. Беҙҙең шаһитыбыҙ кем була инде? Ана, аҡыллыларҙың да аҡыллыһы. Иң аҡыллыға тиклем кем беренсе барып етә? Шул беренсе булып теләк теләй. Бигерәк балаларса. Булһаң. Һин ниндәй теләк теләнең? Айфон һатып алғы килә. Һуңғы моделен. Һаумыһығыҙ. Асия Сайфуллинаны күрергә мөмкинме? Һаумыһығыҙ. Мөмкин. Мин булам. Ғәфү итегеҙ. Таныманым. Бына шулайыраҡ. Мин үҙем клуб мөдире лә, электрикта, иҙән дә йыуам. Оҙаҡламай концерт буласаҡ, әҙерләнергә лә кәрәк. Ни өсөн иҙән юл салмайһығыҙ? Был хаҡҡа кем килһен? Күрмәйһегеҙме нисә квадрат метр? Ә минең үҙемә лә ауыр түгел. Эш хаҡына ла өҫтәлә. Яҙгәрҙән шул тиклем бурыстар ҡалды. Әлфиә кредит ҡапларға ярҙам итте лә ул. Мин үҙем дә буруста ҡалғым килмәй. Ә уға үҙенең тормошон яйларға кәрәк. Асия, һеҙгә бит йәҙгәрҙән һуң
зур гына байлык калган дип ишеткәйнем. Ер, Әйе. Иремдең исеменә 18 гектар ер, 2 йорт язылган. 2. Әйе. Берендә без яшәйбез, икенчесенә бушка кеше индердек. Тик улар минең исемдә түгел, иремдекендә. Һин бит белемең буенча юрист инде. Законнарны беләһеңдер? Һез закон буенча ирегезнең үлгәне исбат ителмәенчә, уның мөлкәтенә хуҗа була алмагыз турында әйтергә теләйсезме? Тап шулай. Ә кем белә уны? Бәлки ул 1 елдан һуң кайтып инер. Ә бәлки иртәгә. Әйе. Бер вакыйга исә килеп төште. Минең бер таныш, алыс кына туган. Милек хуҗаһы сирек булатылык юкка сыккан өчен. Йортты һаман да хаталмай йөри. Һез законнарны беләһегез. Ә нигә белмәскә ти? Һин мине гомер бакый шулай идән юган дип уйлайһың әллә? Ни тиһәң дә мин югары белемле. Шулаймы? Һез белемегез буенча Нигә эшләмәнегез дип әйтергә уйлайһыңмы? Мөхәббәт кадерлем. Яшь, сибәр, көсле, ягымлы кешене осраттым. Гашык булдым. Ядгар яшь сагында ысын баһадир ине. Каршы тора алмадым. Эй, Ромео! Тағы Лаудыңдың Джульеттің ашылтыратырға бардың ма? Галия, Ниме? Мин ниме әйткән? Галия. Мин бит һине кулга ала алам. Ниме өсөн? Шик булган өчен, Ниме лә? Кеше үлтерүдәме ни? урлашуда. Ә мин ниме урланым? Хикмәт бабайдан нимә урланың? Исеңә төшкәстә миңа килерһең. Үз теләгең менән. Ә Хикмәт бабайҙың нимәһе юғалған? Минең бында ни ҡыҫылышым бар? хәҙер ҡотола алмаҫың инде. Һинең кеүек һылыуҙы һуйламай ҙа ултыртып ҡуйыр ул. Шаярта бит, тыныслан әле. Тапҡан нисек шаяртырға?